अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हो हमने लिविंग वर्ल्ड में डाइवर्सिटी पे बात करनी थी। क्लास 9th में जो हमारा यूनिट है वैरायटी इन द लिविंग वर्ल्ड, डाइवर्सिटी इन द लिविंग वर्ल्ड, वही हमने शुरू किया था। उसमें हमने एक टॉपिक पढ़ाया था, लिविंग वर्ल्ड शोज सिमिलैरिटी, देयर इज सिमिलैरिटी इन द लिविंग वर्ल्ड, विज़ देयर इज डाइवर्सिटी इन द लिविंग वर्ल्ड। हमने बात की थी कि लिविंग वर्ल्ड की जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उनमें सिमिलरिटीज है, उनमें कुछ कॉमन फीचर्स है, लेकिन साथ ही अगर हम देखते हैं लिविंग वर्ल्ड शोज ग्रेट डाइवर्सिटी, वेरिएशन और डिफरेंस। वेरिएशन और डिफरेंस variation or difference among living organisms, among living organisms, from gene level, species level to ecosystem level, from genetic level species level genetic level, species level to ecosystem level. From genetic level, species level to ecosystem level is referred as diversity. Diversity in living world. देखिए, फिजिक्स में हम कहते हैं डाइवर्सिटी इन फिजिकल वर्ल्ड, केमिस्ट्री में हम कहते हैं डाइवर्सिटी इन केमिकल वर्ल्ड। फिजिक्स वाला कहता है ये कंडक्टर है, ये सेमीकंडक्टर है, ये इंसुलेटर है। केमिस्ट्री वाला कहता है ये मेटल है, ये नॉन मेटल है, ये एलॉय है। एक बायोलॉजी वाला आपको कहता है ये जो लिविंग वर्ल्ड है, जहां सभी सेलों के बने, जहां सबों में डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, जहां सभी लिविंग ऑर्गन को एक सेल मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, जहां सभी को एनर्जी चाहिए इन द फॉर्म ऑफ एटीपी, लेकिन वो सबके सब बिल्कुल हर लिहाज से एक जैसे नहीं है। जितनी उनमें सिमिलरिटी है उससे ज्यादा उनमें डिफरेंस है। ये डिफरेंस जो है जो हम जेनेटिक लेवल पे भी देखते हैं, स्पीशीज लेवल पे भी देखते हैं, हम इकोसिस्टम लेवल पे भी देखते हैं। इसी डिफरेंस को जो लिविंग वर्ल्ड में हम देखते हैं, द वेराइटी, द वेरिएबिलिटी, द डिफरेंस इन द लिविंग वर्ल्ड अमंग द लिविंग ऑर्गेनिजम्स is referred as biodiversity or biological diversity. Biological diversity. Diversity in the living world, variation in the living world, difference among the living organisms. चाहे जीन लेवल पे हम बात करें, चाहे स्पीशीज लेवल पे हम बात करें, या इकोसिस्टम लेवल पे बात करें, जो लिविंग वर्ल्ड में डिफरेंस है, हम इसी डिफरेंस को डाइवर्सिटी इन द लिविंग वर्ल्ड कहते हैं। नाउ वेयर द लिविंग वर्ल्ड इज लिविंग ऑर्गेनिजम्स, वेयर इज द डिफरेंस इन द लिविंग वर्ल्ड। लिविंग ऑर्गेनिजम्स किस किस में डिफरेंस दिखाते, किस किस में वेरिएशन दिखाते, कहां पे ये एक दूसरे से अलग है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स, शाबाश, लिविंग ऑर्गेनिजम्स वेरी in their size. Living organisms vary in their size. आप देखिए, एक अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक माइक्रो बैक्टीरियम भी लिविंग वर्ल्ड का लिविंग ऑर्गेनिज्म है,
और ब्लू व्हेल भी लिविंग वर्ल्ड का लिविंग ऑर्गेनिज्म। वो कैलिफोर्निया का रेडवुड भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, जो माइक्रोस्कोपिकली हम देखते हैं, जो माइक्रोमीटर्स में है, वो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है। और जो लार्जेस्ट ट्री है लिविंग वर्ल्ड का, लार्जेस्ट एनिमल ब्लू व्हेल भी लिविंग ऑर्गेनिज्म। लिविंग ऑर्गेनिज्म्स vary in their size. For example, some bacteria and protozoa, first animals, are microscopic. That is, they cannot be seen with unaided eye. They cannot be seen with unaided eye. ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है। माइकोप्लाज्मा को देखो, स्मॉलेस्ट यूनिट जो 0.1 0.3 माइक्रोमीटर है। माइकोप्लाज्मा 0.1 to 0.3 माइक्रोमीटर्स, ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है। सम बैक्टीरिया और and protozoa, some bacteria and protozoa are microscopic. Amoeba microscopic. They are not seen with unaided eye on one side. At the same time, blue whale largest animal is largest animal, and Sequoia blue whale largest, Sequoia and eucalyptus are largest plants. वो माइकोप्लाज्मा भी लिविंग है, ये ब्लू व्हेल भी लिविंग है। दे वेरी विद रिस्पेक्ट टू साइज। ये रेडवुड, ये सिक्यूकिया, ये यूकलिप्टस, ये भी लिविंग है, ये माइकोप्लाज्मा भी लिविंग है। बट व्हाई आर दे डिफर? दे डिफर विद रिस्पेक्ट टू साइज। सो दे शो डाइवर्सिटी इन देयर साइज। दे शो डाइवर्सिटी इन देयर साइज। मतलब मैं आपको ये बता दूं, ये जो ब्लू व्हेल है, ब्लू व्हेल्स न्यूबॉर्न बेबी इज लार्जर इन साइज देन ए फुल ग्रोन एलिफेंट। द न्यूबॉर्न बेबी ऑफ ब्लू व्हेल इज लार्जर इन साइज देन ए फुल ग्रोन एलिफेंट। सो लिविंग ऑर्गेनिजम्स vary in their size. Yes, they were showing some similarities. They are all cellular. They have all membranes, plasma membrane, unit membrane. But some are which we cannot see with our unaided eyes, naked eyes. Some are which are gates, largest organisms. Similarly, some living organisms are autotrophs, autotrophic in their mood of nutrition. Some living organisms are autotrophic in their mood of nutrition, like green plants.
कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स खुद अपना फूड बनाते हैं ऑन द बेस ऑफ न्यूट्रिशन. दे आर ऑटोट्रॉप्स. दे आर autotrophic in their mode of nutrition. While as other living organisms are heterotrophic in their mode of nutrition. Other living organisms are heterotrophic in their mode of nutrition. For example, fungi, protozoa, and higher animals. These are heterotrophs. These are autotrophs. Autotroph, self-feeder. Heterotroph, an organism who is dependent on others, who is fed by others. So, when we say some living organisms are autotrophs and some are heterotrophs, we are actually categorizing living organisms on the basis of mode of nutrition. Mode of nutrition. जैसे हम अभी कह रहे थे, on the basis of size. We can classify living organisms as ultra microscopic, as microscopic, as gains. Small organisms which we cannot see with our eyes, large organisms, largest organism. So size shows variation. Living organisms vary with respect to size. Similarly, living organisms vary with respect to mode of nutrition. Living organisms vary with respect to mode of nutrition. Some living organisms are autotrophs, some are heterotrophs. Autotroph. An organism who is able to produce its food by itself. Autotrophs. Organisms able to produce their food. Able to produce their food. Food by themselves. Organisms able to produce their food by themselves. Organisms able to produce their food by themselves. They are called autotrophs. जैसे प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स, एल्गी, साइनोबैक्टीरिया, they are autotrophs. Here we don't consider their size, we don't consider their shape. Mode of nutrition is a physiological relationship. Nutrition is a functional aspect. Where we study functional aspect of living organisms, that is called a physiology. That science is called physiology. जब हम बात करते हैं कि ऑटोट्रॉफ कौन है, ऑटोट्रॉफ वो है जो खुद अपना फूड बना सकता है. सेल्फ फीडर्स. ऑटोट्रॉफ इज ए सेल्फ फीडर. ऑटोट्रॉफ इज ए सेल्फ फीडर जो खुद अपना फूड बना सकता है. हम उसको ऑटोट्रॉफ कहते हैं, सेल्फ फीडर. हु इज नॉट डिपेंडेंट ऑन अदर्स, who is able to produce its food by itself. Self feeders are called autotrophs. कौन है autotroph? प्लांट्स है, एल्गी है, साइनोबैक्टीरिया. लेकिन अगर आप इसी समय देखोगे heterotrophs. Heterotrophs, organisms who depend on others for their food, who are not able to produce their food by themselves. Organisms unable to produce their food
organisms unable to produce their food by themselves depend on others for their food. Depend on others for their food. तुम सारी लिविंग ऑर्गेनिज्म हम पान फूड पान हेकन न बनैत बल्कि हम बेस सुन बनोमुत फूड तैयार कर कोरमुत फूड यूज कर. Those who depend on others for their food, we refer them as heterotrophs. All animals fungi, protozoa and some bacteria. Or heterotrophs. Heterotroph, an organism who is fed by others. Heterotroph, literally speaking, heterotroph, an organism who is fed by others. Who is able to feed its body by itself, that is autotroph. Self-feeder is autotroph. Organisms who are fed by others, they are heterotrophs. So this autotrophic and heterotrophic classification of organisms is actually the criterion of nutrition. Those who are autotrophs, who are able to produce their food by themselves, that they are in one group, autotrophs. And those who depend on others for their food, they are in other group. So living organisms vary not only in their size, shape, color, they also vary in their mode of nutrition. I will justify. Color. There are many animals, lower animals, who are colorless, who are transparent. But there are higher animals, there are higher fishes, there are higher sharks, there are plants, flowering plants with variety of colors. There are insects with colors. So we have color variation also. We have size variation. We have shape variation. We have variation in physiology. We have variation in nutrition. Similarly, अगर आपको याद होगा जब हम सेल पढ़ते थे, सेल स्ट्रक्चर पढ़ते थे, वहां पे हम इस बात पे स्ट्रेस करते थे कि लिविंग ऑर्गेनिज्म में कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म वो है जो प्रिमिटिव सेल्स रखते हैं, जिनमें वेल डेवलप्ड सेल्स नहीं होती, जिनकी सेल्स में ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है, जिनकी सेल्स में मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज नहीं होते, उनको हमने प्रोकैरियोटिक सेल्स कहा. Those organisms which are possessing well developed cells, having a true nucleus and membrane bound cell organelles, we refer them as eukaryotic cells. So living organisms can be prokaryotes, they can be eukaryotes. As living organisms can be autotrophs, they can be heterotrophs. Living organisms also vary in their cell structure. Living organisms also vary in their cell structure. Some living organisms have primitive cells. Primitive cells. That is, cells without true nucleus.
without true nucleus. And membrane bound cell organelles. Cells without true nucleus and membrane bound cell organelles. Living organisms vary in their cell structure. Some living organisms have primitive cells, that is cells without true nucleus and membrane bound cell organelles. These cells are called prokaryotic cells. These cells are called prokaryotic cells. These cells are called prokaryotic cells. For example, bacterial cells. Bacterial and cyanobacterial. Bacterial cells and cyanobacterial cells are prokaryotic cells. Bacterial cells and cyanobacterial cells are prokaryotic cells. Some living organisms have highly developed or well developed cells with true nucleus and membrane bound cell organelles. Membrane bound cell organelles. Some living organisms have highly developed cells with true nucleus and membrane bound cell organelles. They are called eukaryotic cells. These cells are eukaryotic cells and these organisms are eukaryotes. These cells are eukaryotic cells and these organisms are eukaryotic organisms. Simply, living organisms are not similar. They are not all alike. They show variation, they show differences among themselves. Some living organisms are microscopic. Some are macroscopic. Some cannot be seen with the naked eye. They are visible only under microscope. जैसे मैं बैक्टीरिया की बात कर रहा हूँ, प्रोटोजोआ की बात कर रहा हूँ. But there are largest organisms, ants of the living world. This is difference in their size. Similarly, living organisms also vary in their nutrition. Nutrition, the mechanism of taking food in order to get energy, in order to maintain homeostasis within the body. All living organisms need food because all living organisms need energy. All organisms need energy to do work. All organisms do work in order to survive. The procedure, the mechanism involved in absorption of this food from the surrounding environment. This is nutrition. All need nutrition, but all do not have same mode of nutrition. Some are autotrophs, some are heterotrophs.
ब्रॉडली स्पीकिंग न्यूट्रिशन इज ऑफ टू टाइप्स। हाँ, अब आप कहोगे सर हर्बिवर है, कोई कार्निवर है, कोई ओमनिवर है, कोई ग्रेन्यूवर है, कोई सेंजुवर है, कोई फ्रूटिवर है। दोज आर नॉट द मूड्स ऑफ न्यूट्रिशन, दोज आर फीडिंग हैबिट्स। Nutrition is broadly of two types only. Autotrophic nutrition, heterotrophic nutrition. Autotroph is a self-feeder. Heterotroph is an organism who depends on others for the food. Green plants are autotrophs. Algae are autotrophs. Cyanobacteria are autotrophs. Heterotroph कौन है? All animals are heterotrophs. Fungi are heterotrophs. These protozoa are heterotrophs. Autotroph directly depends on inorganic food. Heterotroph consumes organic food. Autotroph is self-feeder. Heterotroph is an organism who is fed by others, who depends on others, different organisms. Not only in nutrition, living organisms also vary. Living organisms also vary in their cell structure. Broadly speaking, living organisms have been classed into two groups on the basis of their cell complexity, cell structure. Prokaryotic, eukaryotic. So we have prokaryotes, we have eukaryotes. Prokaryotes have primitive cells without true nucleus, without membrane-bound cell organelles. Shabash. While as eukaryotes have well-developed cells with true nucleus and with membrane-bound cell organelles. Prokaryotes में कौन है? बैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया है। यूकेरियोट्स में कौन है? जितने भी बाकी रेस्ट ऑफ द लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, वो सब के सब यूकेरियोट्स में, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो होमो सैपियन ह्यूमन बीइंग हो। So, living world is not showing diversity only in structure, only in composition. It is also showing diversity in physiology, in nutrition. Moreover, living organisms also vary in their habitat, in their behavior, in their response to external stimulus. Plants are fixed. Plants are inactive. Animals are active. They respond. Now the question is, there are number of variabilities, there are number of variations existing in the living world. In this class, we will stop here, but in the next class, we will try to understand where living worlds, living organisms show variations other than these, and what is the reason for these variations, why there is diversity, why there is difference among living organisms. If they have been derived from the same stock, they are all made up of cells, if they all have DNA, if they all have ATP as energy, then why there is difference? We will try to answer these questions, and how can we understand this diversity? For that matter, we have to classify the living world. Those will be the chapters, topics which we will discuss later on. Assalamu alaikum.